tähelepanu jalgrattaomanikud. Rattavargad on talveunest ärganud ning suudavad lahti muukida ka kõige paremini kinnitatud kaherattalised. Hundid on viimasel ajal tundnud huvi, kuidas käib elu Tallinna linnas. Uurime, mis neid linna ajab. Miski ajas seda õnnetud looma, eks ole, niivõrd endast välja, et ta jäi auto alla hund. See on äärmiselt haruldane nähtus. Tere õhtus, sõbrad, on teisipäev, 25. aprill, TV3 eetris, Tallinna uudised. Alanud on jalgratta varguste kõrghooaeg. Varaste jaoks on kõige lihtsam näpata rattaid, mis on jäetud korter maja trepikotta. Siiski pole ka midagi imestada, kui kadunuks jääb süda linnas avalikus ruumis korrektselt rattalukuga lukustatud jalgratas. Igal aastal varastatakse Tallinnas ligemale 500 jalgratast. Varasteks on peamiselt narkomanid, kes teevad pihta pandud ratta rahaks mõne tunniga. Eeskätt jahivad nad rattaid, mis on jäänud vedelema kortermajade trepikodadesse. Kuid rattavarguse hooaja saabudes on hoogu võtmas ka osavamad pikanäppumehed, kes suudavad osavalt lahti muukida ka korrektselt lukuga kaitstud kaherattalised. Sarnaselt sattus vargusohvriks ka rattaomanik Jaanek, kelle hinnaline elektrijalgratas meelitas pikanäpumehi tänaval pea, et keevitustöid teostama. Just nii oligi, et mul oli tellis kivis, soojaku küljes, raudketiga kinni. Ühel päeval tulen vaatan, ratast enam ei ole, on ainult lukk seal ja otsa, mis moodi. Ja nad olid võtnud kahvle eest ära, nad demonteerisid ja viisid ära. Endisel rattaomanikul läks aga õnneks. Veidi pandimajades surfates leidiski ta enda varastatud kaherattalise üles. Kuid et enne suve lõppuse ikka kätte saada, pidi ta selle ise välja ostma. Kui nüüd ratas leitakse, siis tekib sinna vahele nii nimetatud heauskne ostja. Ehk siis see inimene, kes nüüd ostis kellegilt selle ratta, tema ju ei teadnud, et see on varastatud. Ja siin võib minna väga pikalt see kohtu, kuni kohtuni välja, kus siis hakatakse otsustama, kellele see ratas tegelikult kuulub. Aga mida on sellest loost õppida rattavargus ohvriks sattunud Jaanekil? No, ega lukud ei pea selles suhtes, et pead ise ka ikkagi voodisse juba viima ratta. Tõepoolest parim viis ennetada jalgratast ilmajäämist on kaherattalise tuppatoomine või siis leida sellele hoiustamiseks lukustatav rattamaja. Politsei soovitab uue ratta soetamisel sellest ka fotot teha, et varguse korral sujuks kaherattalise leidmine ja kättesaamine kergemini. Salme kultuurikeskuses Tallinna linnateatri etendus nautiv publik ilmselt ei aimagi, millise majandusliku pinge all see kunst lavale tuuakse. Uue hoone valmides oleks vaja palgata juurde 20 inimest, ent uue rahastamismudeli tõttu, vähenenud riikliku toetuse juures, tuleks hoopis 20 töötajat koondada. Möödunud aastal muudetud etendusasutuste seadus on viinud uuenduskuuri läbiva Tallinna linnateatri olukorda, kus tulevik on ebakindel, kuna peagi Eesti suurim teater paikneb riigi rahastamismudelis väiketeatritega samal pulgal. Tänavune toetussumma selgus alles aasta alguses ja oli oodatust 400 000 euro võrra väiksem. Tõsi on, et seda ei oleks oodanud, sellepärast, et see kokkulepe, et see võimekus teha rohkem teatrit, mis on publiku vaates minu mõelest ainult suurepärane, et see otsus tehti juba 5-6 aastat tagasi ära. Ja seda tasub aega, et jälle nendes aruteludes meeles pidada, meeles hoida. Minu teada selliselt seda tollal kirjalikult küll ei fikseeritud, et on oma, et kokkuleppe siis selle hoone ehitamise finanseerimine, mis toimub nii Tallinna linna kui Eesti riigi poolt, aga sellega seoses muud kokkuleppe ei fikseeritud. 6 aastat tagasi, kui linn ja riik kokkuleppisid, et seda maja me ehitame hakkame, said ju kõik aru, et ka see teater oma mahtudelt kasvab. Saalid on suuremad, üks saal on juures, etendustegevust on rohkem. See tähendab ka seda, et selle teatri tegevus saab olema mahukam. Eeldab ka suuremaid toetusi ja no nüüd on see aeg käes, et me peame Kultuuriministeriumiga üheskoos selle lahenduse leidma. Kübar selgitas veel, et rahastamismudeli muutus sündis linnateatrile väga ebasobival ajal, kuna käimas on ju ehitustegevus ning ollakse rendi pinnal ja neil puudub võimalus teha lisaetendusi eelarveaugu täitmiseks. Õnneks on osapooled valmis dialoogiks ning ministeerium plaanib rahastamismudelit korrastada. Me oleme läbirääkimistes nii linnateatri kui Tallinna linna esindajatega ja siis
sellistele kokkulepetele ja ühistele arusaamistele, kuhu me jõuame, siis see kindlasti ka määruse tasandil peegeldub. Küsimus on täna selles, et me ühiselt ka nagu tunneksime, et see on meie ühine teater. Linnal ei ole täna küsimust. Tallinna Linnateater on Tallinna linna üks olulisemaid kultuuriinstitutsioone ja me tahame, et sellel läheks hästi. Tallinna veevärgi ja kanalisatsiooni lahendused muutuvad järgneva 12 aasta jooksul looduslähedasemaks. Näiteks rajab Tallinn linnaruumi kohalike tiike, et hoida kanalisatsioonist eemal suurt veehulka. Samuti on plaan luua eraldi torustik sademevee ärajuhtimiseks. Just praegu arutatakse avalikul koosolekul Tallinna ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arendamise kava. Linn on hädas olnud üleujutustega tugevate vihmade puhul. Üleujutused on aga vaid pool hädasest sademevesi jõuab koos reoveega puhastusjaama. Vihmade ajal on võimalik, et reovepuhastusjaama tuleb 7 korda rohkem vett lühikese perioodi jooksul ja siis seda on vaja puhastada. Tallinna reopuhasti on kaasaegne puhasti, mis koosneb siis 3 osast, mehaaniline puhastus, keemiline puhastus ja bioloogiline puhastus. Ja bioloogiline puhastus näeb ette, et seal pidevalt jookseb vesi, mida on vaja puhastada, ehk siis mis sisaldab aineid, neid söövad bakterid. Kuna igal päeval ei ole võimalik tagada reopuhastusjaamas nii suure voolu hulka, siis ei ole võimalik ka töös hoida need bioloogilised puhastid. Keskkonnasõbralike lahenduste hulka kuuluvad ka tiigid, immutusväljakud ja avatud kanalid. Mida vähem jõuab sademe vett, reovee puhastusjaama, seda parem on Läänemere keskkond. Lahkvoolne kanalisatsioon aitab vältida pea kõiki seniseid probleeme. Täna Tallinna Vesi ja teised veeettevõtted Tallinna linnas teevad koostööd Tallinna linnaga. Selleks, et arendada Tallinna linnas lahkvoolset kanalisatsioonisüsteemi, see tähendab seda, et reovesi jookseb torudes, kus siis vesi jõuab reopuhastusjaama ja siis sademevesi liigub mööda sademetorustike ja siis jõuab otse merre. Arendamise kava näeb ette veevärgi ja kanalisatsiooni võrkude suurema uuendamist. Selle käigus rajatakse liitumispunkte ka kinnistutele, kus neid varem ei olnud. Arengukava vaadatakse üle vähemalt kord 4 aasta tagant ja vajaduse korral seda täpsustatakse. Kui varasemalt on Tallinna linnas nähtud ringi liikumas karusid, siis see kevad on toonud linna hundid. Kas hundid on muutunud julgemaks või oleme oma asustusega metsloomadele hoopiski liiga külje alla pugenud? Kohe saame selgust. 3 aastat tagasi kappasid Kakumäel ringi karud, seejärel valutasid šaakalid Vabaõhumuuseumi territooriumi. Tänavune kevad on siia kanti kohale meelitanud aga hoopis hundid ja see on juba midagi äärmiselt erakordset. Rõugu tänava ja Rannamaisa tee vahelisel väikse võssa kasvanud tühermaa serval leidis kohalik inimene 17. aprillil hundimoodi looma, kes oli auto alla jäänud. Kui jäägriabi kohale jõudis, selgus, et tegu oli tõepoolest paariaastase isa hundiga. See on äärmiselt haruldane nähtus. Hundid on foobsed loomad, nad on kõige ettevaatlikumad loomad üldse, suured imeteed igal juhul meie metsadest ja kui mõni hund jääb auto alla, no see peab olema midagi erakordsed. Kas ta oli haige, kas ta oli noor, rumal ja üksildane? 10 aastat tagasi metsloomad nii naljalt linna ei sattunud. Mis siis ikkagi need loomad viimasel ajal nii agaralt küll metsast välja toob? Üks põhjus, miks hundid nii-öelda liikvele on läinud, ei olegi mitte midagi muud kui asjaolu, et on öeldud, oi, hunt, nad on väga hirmus, nad tuli sõimu koera ära. Aga taustaks on see, et jahimehed on tapnud ära tavaliselt karjaliidrid ja hunt on väga selline karjakeskne elukas. Ja mis tähendab seda, et kui karjas ei ole võimsalt esast ja emast, siis jääb nagu hundikari välja koolitamata ja eks nad natuke lontud ole siis, kes linna sattuvad. Meie oleme tunginud nii tugevalt loodusse ja tekitanud seal tohutult segadust. Me raiume metsi, me kaotame ära metsa terviklikkuse ja noh, siis on järgmine valik, et kuhu loom tuleb, sinna kus on toitu, sinna kus tale tundub, et on turvaline. Mullu jõudis Eesti metslooma ühinguni teateid abivajava linnu või looma kohta üle 4000. Kõige rohkem saadakse teateid Tallinnast ja Harjumaalt. Kui hunte ja karusid kohtab pealinnas harvemini, siis sagedamini võib siin näha rebaseid, siile, metskitsesid, põtrasid, kuid ka kopred ja jäneseid.
No kevade kõige raskem aeg loomade elus üldse, kõige rohkem väljakutseid. Mets on läbi paistev, kiskijad näevad sind igal pool, sa pead liikuma. Sul on vaja, kui sa oled sõraline, sünnitada. Ja seda tuleb teha turvalises paigas. Kõige tihedamini satuvad hätta aga hoopis linnalinnud, kajakad, varesed ja tuvid. 10% kõigist väljakutsetest on just nende kolme liigi kohta. Neile järgnevad metskitsed ja siilid. Esmakordselt Eestis rajatakse Sõle tänava äärde Tallinnas Jaapani värane minimets. Väiksele maalale istutatakse kokku 1000 istikut, mis mõne aasta pärast annavad varju ning loodetavasti leevendavad ka kliimamuutuste mõjusid meie linnas. Jaapanlases botaaniku Miyawaki meetodil põhinev minimets eeldab ainult kohalike istikute kasutamist. Seepärast pannakse Sõle tänava äärde minimetsa mulda meile tuttavad 400 puud ja 600 põõsast. Vahtrad, tammed, männid, kased, kibuvits ja mustsõster. Ma võtan siit ühe istiku välja, et mis, millega tegu on? See on koer kibuvits. Aga mis see on siin? See tundub see minu silmale sõike paju. Pajulisem, jah. Vits paju, jah, on see. Ja. Kas see hakkab vahama nüüd siin? Selle vahamisega on selline asi, et osad liigid võivad küll natuke invasiivsed olla, aga selle metoodika üks põhimõttega on see, et kõiki liike istutakse nagu eraldi. Et ei teki sellised suuri kolooniaid või gruppe. Jaapani pärase minimetsa rajamiseks on vajalik ka kasvupinnase põhjalik ettevalmistus. Istutustihedus on tavaliselt 3-5 istikut ruutmeetri kohta, kusjuures lubatakse, et 83% nendest jäävad ka püsima. Üks osa metsaalas sai Sõle tänaval mulda pandud vabatahtlike toel. Kaevate siin usinasti, et mis istik mulda läheb? Mänd läheb nüüd mulda. Kas tundub, et Tallinnas on puid vähe või oleks neid juurde vaja või mis mulje on jäänud? Jaa, Tallinnas on väga vähe puid. Meil on kindlasti vaja just sellise projekt, et istutada hästi palju põõsaid puid ja kõike muud rohelist. Teadupärast varem Jaapani pärast minimetsa Eestisse istutatud ei ole. Samas on tegemist väga tõhusa meetodiga, kuidas tööstuslikku ja linnakeskkonda tuua juurde loodust ja võidelda kliimamuutustega. Üks väike metsatukk seob linnas 30 korda rohkem süsinikku võrreldes murupinnaga. Jaapani pärane minimets on Põhja-Tallinna eelmise aasta kaasava eelarve võidutöö. See siin on linnamaa, mis seisis, oli haljastamata selline väike tühärma tükike, kuhu see minimets ideaalselt sobib. Põhja-Tallinnas seda vaba maad on nii kui nii vähe ja kui sa selle leiad linnamaa, siis alati tuleb kontrollida tõepoolest, kas seal on trassid ja õnneks siin neid trasse ei olnud. Miks te otsustasite tulla istutama puid siia? No kuidas on ilus töö? Ilus töö? Ilus ilm, ilus töö. Ilus initsiatiiv. Ilmateenistuse andmetel sajab kolmapäeval mitmel pool Eestis vihma ja sooja tuleb kuni 18 kraadi. Öösel vastu kolmapäeva on pilves selgimistega ilm, võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on öösel 6-8 kraadi. Päeval on enamasti pilves ilm, ajuti sajab hoovihma, sooja kuni 13 kraadi. Öösel vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm, sajab vihma. Õhutemperatuur öösel 4-5 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Öösel vastu reedet on selge ilm, õhutemperatuur öösel 0-+1 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoovihma, soojakraade kuni 8. Head sõbrad, see oli teisipäev 25. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!